Hello, teˇ liꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 13, 14. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 13, 14. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ maˍ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ-e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Teh baˬ taˉ leh g'uˇ suhˍ lo chi yuˬ sheˍ. Hpaꞈ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ maˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ a shaꞈ uiˍ leh teˇ g'aˇ lehˬ a shaꞈ nehˬ ve. Yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui nehˬ g'a hpanˍ tuˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo gaˬ la htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ chi mvuhˇ yeˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'uiˬ dawˇ heh jaˇ law ceˇ. Oˇ ve awˬ paˇ lo iˉ kaˆ htaꞈ hpanˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ mui a laˇ ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ a shaꞈ i ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ leh cawˇ paˇ lo tawˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ uiˍ ve hpaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ na nyi ve, Nawˬ cawˇ paˇ tawˆ-e te ve laˇ tehꞈ na nyi ve. Eˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Nawˬ maˇ tawˆ-e gaˬ k'o ngaˬ pfuhˇ hpaˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ hpaꞈ shi k'oˍ lonˉ chi pfuhˇ leh cawˇ paˇ lo hpaˍ tawˆ-e ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve a shaꞈ i ve teˇ g'aˇ chaw, A lo lo, ngaˬ hui hpaꞈ k'oˆ ve aˬ, yaˇ miˇ ma kaꞈ nyi maˇ hpehꞈ ve aˬ, htawˇ maˇ hpehꞈ ve aˬ, ngaˬ hui ve ce liˇ ce ka liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ hk'a dehꞈ te-a ve kaꞈ chi hpaˇ chi hk'e te ve tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Hk'e te iˉ kaˆ cawˇ paˇ lo gaˬ leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ teh taˉ leh yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ. K'ai ve kaꞈ ciˉ ciˉ maˇ heˆ-oˬ, aˬ laˬ hk'e teˇ sha g'uˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, a shaꞈ i ve teˇ g'aˇ chi yeunˇ maˇ g'aˇ-oˬ leh k'oˆ tawˆ la ve ceˇ. Nawˬ meh awˬ yanˇ chi mo mo ce liˇ ka liˇ htaꞈ ce ka laˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ nawˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ htawˇ ve, yaˇ miˇ ma htaꞈ pfuhˇ ve, nawˬ lehˬ awˬ liˇ te yaꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ ciˉ uiˍ ve hpaꞈ chi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Po htoˇ, nawˬ meh choˬ kaˬ lo teˇ sha g'uˇ g'uˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ laˬ sheˍ ve law le. Ngaˬ k'o iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ ceh kaꞈ teh baˬ haˉ taˍ-oˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve, chi awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma haꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ doˆ keu taˍ puiˉ ve, laiˉ ceuˬ tawˇ keu taˍ puiˉ ve, laiˉ ceuˬ chaˆ keu taˍ puiˉ ve, chi ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi maˇ cawˬ cawˇ ve, maˇ doˆ cawˇ ve, maˇ pfuhˇ haˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teh baˬ haˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma lo k'ai chehˇ ve co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ chehˇ-a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ haˉ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpehꞈ taˍ ve te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ doˆ pfuhˇ taˍ leh, oˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ-e tuˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh k'ai cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, Daˍmaˍsehˆ venˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo yawˇ nyi ma pa taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ a shu le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ laˇ-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ yanˇ, yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te taˉ ve kanˉ, yawˇ te taˉ ve kanˉ leh yawˇ te k'ai chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Cawˬ kuiˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te taˍ ve nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˇ baˬ ve yoˬ. Shonˇ ve hk'e le yawˇ shawˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ haˉ taˇ htaˇ yawˇ hk'a coˇ caˇ leh hk'a te-a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, awˬ yanˇ te shonˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yawˇ maˇ pfuhˇ toˇ-oˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ keu-oˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, leuˇ baˬ-oˬ ve, shonˇ baˬ-oˬ ve, teh baˬ taˉ-oˬ ve, baˬ taˉ-oˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaw piˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, yawˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw a shu hpehꞈ le. Ponˬ laˬ haˉ taˇ, ponˬ laˬ haˉ taˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ g'a ce ka tuˬ ve, g'a coˇ caˇ tuˬ ve, g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ ce ka g'a jaˇ ve hk'e le coˇ caˇ g'a jaˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meh bvuhˬ ve, chehˇ kuiˬ hk'a cawˇ cawˇ-e cawˬ ve, yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Gaˍmaˍleˍlaˆ yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ hk'a dehꞈ nyi laˇ leh, a yeˇ taˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ taˉ ve, chi pa taw yawˇ ve ce liˇ ka liˇ awˬ hk'aw yawˇ coˇ caˇ jaˇ-oˬ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ coˇ caˇ jaˇ-oˬ ve hk'a te-a ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ te chawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo, yawˇ awˬ meh cawˬ leh yawˇ a shu yonˍ leh yawˇ a shu tcuh leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ co-e awˬ pon loˍ cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ ca g'a ve teˇ hpaˍ oˇ ve chaw yawˇ gawˇ lehˬ chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ g'a taˉ-oˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, teꞈ chiˉ yehˇ caˇ maˇ g'a, awˬ peuˬ taˆ hk'e le, awˬ bon maˇ cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ taˉ peuˬ, shonˇ baˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shawˍ taˉ peuˬ, ngaˬ teh baˬ taˉ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ g'a taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teh baˬ shonˇ baˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ maˇ loˍ lawˬ. Maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teh baˬ taˉ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hawˇ ve awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ doˆ taˍ tuˬ awˬ pon, oˇ htaˇ ngaˬ chi hk'e te g'a ve, ngaˬ chi hk'e te piˇ aˉ ve, ngaˬ oˇ te aˉ ve, te aˉ ve peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve, peuˬ aˉ ve awˬ lawn htaꞈ ceh k'oˆ leh yawˇ nyi ma sha chehˇ ve, awˉ k'aˍ nuˇ hk'a shuˍ ehˍ caˉ keu taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ aꞈ tawˆ leh k'awꞈ beh caˇ ve chaw, to nuˇ to shaˆ chi teˇ ceuˬ cawˬ ve, awˉ k'aˍ nuˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ k'o, k'awꞈ beh chehˇ ve k'o, yawˇ caˇ keu a ve teˇ pawˆ k'awꞈ aꞈ tawˆ a ve, aꞈ tawˆ a teˇ pawˆ k'awꞈ zuhˆ beh ve k'awꞈ caˇ keu ve, chi hk'e te ce ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ taˇ htaˇ chi hk'e te g'a oˇ ve, oˇ hk'e te g'a oˇ ve k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ ceh k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yonˍ a ve teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh peuˬ aˉ taˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, g'a leuˇ baˬ ve yoˬ, g'a shonˇ baˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te chehˇ ve pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. K'o, peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ yawˇ leuˇ baˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'ai ve le k'oˆ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yoˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, awˬ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ k'awꞈ te leh g'aꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e chi teˇ hkui eˍ daꞈ ve g'uiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'o g'uiˇ daꞈ ve aꞈ ceh k'oˆ loˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui Japan mvuhˇmiˬ lo โอลิมปิกပွဲlonˉ te chehˇ ve, โอลิมปิกเกมlonˉ te chehˇ taˍ ve, g'uiˇ daꞈ ve, g'uiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le g'a g'uiˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ g'uiˇ leh tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw g'uiˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ g'uiˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ yawˇ ceuˉ g'uiˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve jawˇ law kuiˬ yawˇ nyi a tuˬ ve teˇ maˬ chaw, awˬ paˇ awˬ ku g'uiˇ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Nawˬ aˉ hkeh tawˍ a laˇ kuiˬ lo a shu awˉ lawˉ gaˬ tuˬ le, yawˇ awˉ lawˉ gaˬ tuˬ oˇ ve htaꞈ ceh nyi taˍ leh g'aˇ hteꞈ ceuˉ g'uiˇ ve yoˬ. Nuˇ kaˬ lo hk'a gaˬ g'uiˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu gaˬ ve chaw htaˇ, yaꞈ nyi awˬ shi laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ, yawˇ g'uiˇ chehˇ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu nyi a ve maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a leh g'uiˇ ve maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi a leh g'uiˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ tuˬ ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh yawˇ nyi a leh ceuˉ g'uiˇ chehˇ ve yoˬ. Bon kanˉ htaꞈ yawˇ oˇ ve htaꞈ nyi a leh yawˇ kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ g'a sho la pa neˇ ve teˇ yanˇ, g'uiˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ. Bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ bawˆ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ tehꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ htaˇ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ gaˬ taˍ peuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ca lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ baˬ taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ taˇ hoˆ zuhˇ tcuh, nawˬ htaꞈ taˇ hoˆ beh-a tcuh. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ ceh nawˬ dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ awˬ ponˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ G'uiˬsha shawˍ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a k'awꞈ chiˇ nyi-a tuˬ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kuˬ yuˬ laˇ ve hk'a suh yawˇ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw htaꞈ g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ tcuh. Nyi ma hk'aw taˇ keu teh-a. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ awˬ vuiˬ naˍ naˆ hawˇ jaˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw taˇ pfuhˇ toˇ taˍ. Hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw taˇ pfuhˇ toˇ taˍ. Nawˬ te yaꞈ te hpiˆ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw taˇ pfuhˇ toˇ taˍ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ pfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw taˇ pfuhˇ toˇ taˍ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ taˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve co ha yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ toˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'o, hk'a peu-eˬ teh baˬ, hk'a peu-eˬ leuˇ baˬ leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Laꞈ sha laꞈ mehˍ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ kuiˬ ve teˇ maˬ tiˉ ve chaw a shu le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1-2 awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˉ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. A shu yawˇ awˬ pon k'oˆ ve pa taw, nawˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'euˆ eˍ daꞈ kuiˬ lo hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ k'ai tuˬ ve ngaˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ sheh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hawˇ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ sheˍ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ toˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ peuˬ ve maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve co ha yaꞈ k'aw chi htaꞈ nawˬ toˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve hawˆ te taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a nyi leh ceuˇ g'uiˇ mehˍ. Laꞈ sheh hta laˇ ve hk'e le, kuˬ heuˉ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o k'o, ngaˬ Hpiˇliˇmonˍ hpehꞈ ve pa taw, Hpiˇliˇmonˍ nawˬ bon kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te mehˍ, g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ mehˍ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ shu k'oˆ hkawˇ taˇ na mehˍ, nawˬ dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ te mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui g'uiˇ leh ve, nawˬ kaꞈ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'uiˇ leh mehˍ k'oˆ leh, laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh lo g'aˇ jehˇ taˍ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh cheˇ yuˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon, hk'a g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve yoˬ. Ka naˉ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ, leh kuiˬ goˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve taˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ nyi le-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh, biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ ceh ceh, ngaˬ hui maˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'euˆ eˍ daꞈ kuiˬ pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ g'uiˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'uˇ suhˍ lo gaˬ e ve chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ, oˇ kaˬ lo cawˬ ve awˬ hk'aˇ yawˇ gaˬ-oˬ ve hehˉ dawˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che leh, yawˇ gaˬ-oˬ ve te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'uiˇ laˬ chehˇ ve chaw hpu teˇ g'aˇ awˬ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve mawˬ pa taw awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ tawˇ yaw piˇ ve ceˇ. Saˍpenˍ chaw hpehꞈ pa taw Saˍpenˍ hkawˇ yaw piˇ ve, oˇ maˇ gaˬ sheˍ, nawˬ haˆ g'uiˇ sheˍ, maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw naˆ chi ve a, Saˍpenˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, hk'e te chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw chi hpaˇ chi haˆ g'uiˇ laˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ beuꞈ piˇ a ve, caꞈ piˇ a ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ oˇ kaˬ lo sheˍ, haˆ g'uiˇ k'oˆ leh g'uiˇ k'ai ve yoˬ. G'uiˇ k'ai leh chi hpaˇ chi chaw naˆ paˍ chi k'awꞈ g'a ve yoˬ. G'awˇ g'a, yawˇ laꞈ shawˍ g'a, naˍ baꞈ teˇ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ chaw chi ma ma chi awˬ ha htawnˍ tuˬ te htawnˍ leh nyi a ve pa taw, chaw hpu htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le? Chaw naˆ paˍ chi teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo vuiˇ chaweh g'uiˇ k'ai ve yawˇ naˍ baꞈ teˇ g'a ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw yawˇ ca nyi maˇ caweh ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ gaˬ-oˬ hehˉ dawˇ leh yawˇ ca jehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ g'uiˇ hpaˍ leh k'ai k'o ngaˬ awˬ naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ma ve nyi a ve ngaˬ awˬ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a leh maˇ nyi a ve pa taw, nyi hpiˆ ve pa taw hk'e k'ai ve chi pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ beuꞈ pui piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ cawˬ a ve, a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ cawˬ a ve, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ leh ca huˉ jaw a ve mawˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ k'awꞈ beuꞈ pui piˇ leh teˇ geh dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'uiˇ chehˇ ve, co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, hk'a te chehˇ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi ma ma hpoˆ nyi taˍ ve yoˬ. Saˍpenˍ mvuhˇmiˬ ve g'euˆ eˍ daꞈ paˍ shu hk'a biˇ hpoˆ nyi leh shu mawˬ ve, a shu teˇ g'aˇ teˇ g'a tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ nyiˇ g'a tuˬ ve shu mawˬ ve shiˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che leh yuˬ leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui g'uiˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve law tehꞈ, ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chi hk'e chi suhˉ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'uiˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a g'uiˇ k'ai ve marathon tehꞈ meh ve g'uiˇ vuiˇ jaˇ ve co ha yaꞈ k'aw teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'uiˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pon maˇ loˍ cawˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ teh baˬ taˉ, taˇ pfuhˇ toˇ taˍ leuˉ baˬ taˉ teh baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ lo awˬ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ laꞈ sheh che leh g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ che yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ laꞈ sheh che yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh, hpehꞈ bawˬ leh naˬ ve gawˬ ve pa taw g'a hk'aˇ jehˇ chehˇ ve htawˇ, naˆ hoꞈ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh, mvuhˇ htiˇ la ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ, ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ. Yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ hawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ponˬ laˬ peuˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ baˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh cheˇ leh k'ai tuˬ awˬ pon tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh baˬ leuˇ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh cheˇ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ-oˆ, sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Covid naˬ beuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui tcuh hk'aw g'a k'ai ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ g'a k'ai ve, shaˉ naˉ g'a k'ai ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'a k'ai ve, hk'aˬ ve teˇ kaˬ g'a k'ai leh a shu htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, Covid a naˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a ngawˉ la tuˬ, maˇ g'a nehˉ la tuˬ, maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ fanˬ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh, maˇ dawˇ law taˍ htawˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a biˇ hk'a hawˆ ehˍ hk'a daꞈ ehˍ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yehˬ hk'aw lo tawˆ-e ve awˬ yanˇ te leh yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te leh kanˉ te peuˬ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon laꞈ sheh cheˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ lo gaˬ piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ.